Ka·samaranti bimang daknangake, gipin mangmang mikkang dakangake, ka·dingsmita kuchil dingtangade, gandenchim ding·bewal nitoake, dongjaoba nang·o ka·satangde, dongjaode namgenchim angnade, ra·chakgenma ra·parakode, double triple ka·a dongjaode, namjawa, namjawa ka·satang dongode. Sakantikon rimchaksoa, iani gitalgipa video-na. Ia da·alde maini gimin ong·engachim mo, na·song ma·sigen. Mija Easter Monday-o je mandean ia chio ba jio a·sel ong·achim mo, ia mandeko manderang ong·ja, bini manggisi ong·ja ine manderang aganenga mo. Aro saksa YouTuber-ba ia bini manggisiko ong·ja ine video tariataha mo, biaba bini manggisi ong·ja nimna ia aska mandeni manggisiko uigija Facebook ba social media-o post ka·nabe ine aganataha mo biaba. Bini agananian on·tisa wrong ong·ahakon mo, bia name ine aganachim biaba. Biko agan mitake dongja mo, biaba anga bini channel-koba aganatjaba, bini bimungko aganatjaba mo. Bia da·ode bini video-ko ba remove ma, delete ka·aha ma, ma·sijajok mo, nikjajok da·ode. Aro iani gimin brother Grenisonni video tarigipaoba ong·ai ong·jai manderang comment ka·a mo, na tol·e video tarinabe ine comment-rang ka·a mo, ia mandeko ong·a mo, ong·jama, iakoba na·song nibo mo. Da·ode proof gnang na·songna mesokatgen, bini gimin call record ka·e, ia ka·e call record-koba na·songna wate mesokatgen ne. Da·o na·song niangchimbo call record-ko. Hello, knaima? Knaengachim. Indakgimina anga ia Sombar salo chio mande gimagipani gimin name tarisikatna gita am·eming? De. Mai dakani gimin ni, ua mande gimangpani? Hoi. Uara, indakgimina mitamrangara ong·a, mitamrangara ong·ja inerang ora viral ong·eba mo. Hoi. Uni giminsa name tarisikatna ine anga call ka·atengachim. Ong·aba Sombaroni da·o man·pila da·song 7 baji, 7:30-o man·achinga. Oh, oi, oi. Da·ora ukora songona ra·pilbaha? Songona ra·baenga, ue songona ra·bae gopengachim da·ora da·osa, ue thanachinin watatana, degiminde nokonade ra·basongjok, uan gopramo joljol donbaengjok. Oh, oi, oi. Chingade bisongko thanachina watonateming, chingade songona pick up ge·sa dobasoskaijok. Oh. De, mna Sombar salo gimagipara na·aba biming apsanan roachima? Oe, oe, biming apsan re·bae gipinba angade. Oh, oe. De, mna biara ano auama ma mai dake? Aua, oe, sakgittam bisong auachim. Sakgittam aua. Oh. Oe. Sakgittam bisong aua, mamagipa saksa aupa, bini mosagipa saksa aupachim. Oh, oe. Ora manderangba andaken bimang change ong·ean bebe ra·piltokjaengjok da·ning. Bimangni change ong·a bede. Oe. Totally change ong·jok bede. Chio gimagipade bimang change ong·a. Oe ba. Oe. Na·ade sawasa bajanisa? Anga Lowin Sangma Official-ni owner. Oh. Oe, oe. De, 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 de. Onesa name tari sing·atsrangna ineming da·sio anga. Oe, saksachiko number bi·atemingde call ka·ataro. Oh. Bang·batan deken maibani gimin doubt ong·e dongaiming bang·batan number ra·e, ra·e, ra·e sing·atokenga beben mitam ue, beben mitam de·ue jaro bebe ra·na namjaharo mandekon. Oe ba. Mande bini bimangming da·o nikamingara blogin change ong·ajokana. Oe, change ong·ahaba da·ning dakle. Oe. Nigen bebe ra·tokjaro. Oe ba. Na·ba, ua song apsan enma? Ua apsan song ba, mamani bisonde da·o gimagipara. Oh, oe. Ma raken da·ning iaba gimikan donsoa dongode ian ong·na nanggen. Oe ba. Arangan donsogimin salonide jokke katande man·ja. Oe ba. Ragnan donsogimin salonide. Raken iaba ong·jokode ong·jok. Oe. Amde, mitelbeane. De, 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 de. Knajok, call record-ko mo. Maike nikachim na·song ia ong·amo ong·jama, bini manggisi ong·amo ong·jama, ia call record-ko na·song knaimina na·song ma·sigenok mo. Manderang bini mandeko nigenchimode, bi gita ong·e nikjaha mo, ong·e nikjaha. Aro bia be·enrang chongenchimode da·o chio gimagipa mandede be·enrangde dingtangtelaia mo. Uni gimin bia Sombaloni mo, Sombaloni biko sandian nikna gita man·ja aro pringgipinosa biko nikna gita man·aha. Ia na·kani a·sel da·o bini be·enrang aro manggisirang change ong·a mo, iako na·song ma·sichakbo, na·song iako mande bini manggisi ong·ja, ong·ja ine agane mo. Aro na·song bini manggisiko ong·ja ong·ja ine bebe ra·jagiparang, da·ode bini call record-ko na·song knangahamo, iano da·ode bebe ra·gnok, aro ia saksa YouTube channel-koba kuliachim, bia dance cover ka·na gong·gipa ba chrokna gong·gipa saksa ong·achim, mai dakenmo. An·ching sakantikon mandeko sina gita donsoa, na·aba angaba changsaode sina gita nanggenmo. Anga aro na·aba mai dakgipa a·selon ong·genchim iakode aganna gita nangja, mandeni janggi tangde miniksaba secondsaba ong·na gita nangja mo. An·ching jio a·sel ong·na nangachim unon gitik gita ong·aigen. Nimna bia saksa chrokna changgipa ong·achim mo. Bini channel donga, Sagrik T Agritok ine maike donamo bia. Sagrik T Agritok ine donakon bia. Bini channelba dongachim, saksa bia chrokna aro changgipa ong·achim. An·ching duk mikchi gnang, Easter Monday nangja ia bilsio. An·ching man·a dipete Easter Monday-o name aro ramao mikkangni janggi tangna gita jotton ka·amo. Chingaba roramanga, rongma gital re·angamo. Rongma gital chide maming a·selkoba krabe knajengachim, da·o dipete mo ja·man rokna ma·sija. Haida ong·jakon namen sawalpakon rongma gital re·de. Ian, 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 angni aganide. Dakon mitela. Bye bye.